Ecche ei Mongolo Sutro sunila. Te Mongolo Sutro sunileyo, te dhormo hoda suni parle gom. Te dhormo hoda sunile te Bhogoban Buddhor baniyani buji pare, Bhogoban Buddhor ubodessani buji pare. Te sutro hoide na Mongolo Sutro ani sini bekkani Pali bhasha. Te ei jugot Pali bhashan hono salu nei. Te Pali bhashan di hoi dile bujo no jai. Te se Palittun judi bangi bangi Changma hodadi hoi dile te bujo jai di. Bhogoban Buddho te Mongolo Sutrobot hoye hi? Bhogoban Buddho Mongolo Sutrobot hoyede, "Tapossa brahmacariyanca ariyasaccana dassanang nibbanang sacchikiriyacca etang mangalamuttamo." Te Bhogoban Buddho hoyede, uggo giri hiye dan, sil, bhabonaroi thenei the, te aro ui brahmacharya palon guri parle bej gom. Te brahmacharya hi? Te Bhogoban Buddho Panchashil lo hoyede girihi sil, te Ostoshil loreyo, Ostoshil lore hoyede Bhogoban Buddho brahmacharya sil. Te se poredi hoyede Bhogoban Buddho sromon jigun, jigun 10 sil palan. Te siguno brahmacharya sil. Te bhikkhu padimokko sil, 250 sil je agon, te bhantegune je 250 sil palan, te siguno brahmacharya sil. Te hidikke giri haleyo, te osto sil palon gorona dorkar. Te brahmacharya sil hoyede Bhogoban Buddho, osto sil lore. Te osto sil hokke palan? Osto sil palan de Angucchi, Purnima, Krishna Ostomi, Shukla Ostomi, ei dununot osto sil palan. Ar jigun upasok, upasika, sigun sere sere ekkore ajibon osto sil palan, more song ekkore. Te Bhogoban Buddho hoyede, brahmacharya sil jigune palon goron, te sigunor bile e hal porohal suk oi. Judi tara ayu pure jene je judi muri jan judi oi, te tara sorgot jei paron, te tara Brahmo logot jei paron, te ene ene bili tara nirbanot jei paron do. Te Bhogoban Buddho brahmacharya sil loi, osto sil jigune lon, te sigunor brahmacharya sil oi. Te brahmacharya sil lone loi judi bili dhyan gurile, ei bhabona gurile, dan gurile, sil palele, sini bile jare hoye ohondoniyo, hono boj no jai. Te jormo jormantor loge loge ei se punyoani thai. Te ekjon girihi bana gorot dukkam guri guri theleyo noi. Ekjon manjor te hi hoi dhormoyo dorkar, te hi hoi punyoyo dorkar, te dhormo punyo nei gurinei honna age? Dhormo punyo nei gurinei ei sele do dege. Dhormo punyo nei gurinei agonde Bhogoban Buddho je seran upayor moddhe tinan upayo, seran upayor moddhe ekkan upai hi tirjok kul. Tirjok kulot hono dhormo punyo nei. Te senotte manuj ole, girhi ole, je dhormo punyoan lage. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot bek punyoban manuchun jormiyon. Jekke Bhogoban Buddho tarare dhormoan gome dale bujei dido. Te sekke bili manuchchune, sekke dinor ubasok ubasika une gome dale sunon. Te sunine suni te se doge doge bili asoron goron. Te tarar suk oi, mongol oi. Te gorib manuchchuno thagoye oyon Bhogoban Buddho somoykalin somoyot. Hi gurinei, dan dinei, sil palenei, den gurinei. Sekkeyo gorib manuchchuno majon oyon. Te icche tui Mongolo Sutro sunili. Te Mongolo Sutro loge pindu dan. Ekjon bhantere pindu dan. Te pindu dan dileyo, ei pindu danan ohondoniyo. Changma hodai, ui bhat habana, bhantere. Bile manuchunore bhat habana. Te Bhogoban Buddho hoyede edikke gurinei bhat habele bhantere ho, ei manuchunore ho. Te bile ei pachan sompotti lab oide. Ayu, borno, suk, bol, progga. Te ayu lamba oi. Te borno dol oi. Te suk lab oi. Te ui gyan lab oi. Te Bhogoban Buddho Pali hodandi hoyede progga, te Changma hodai hoide gyan. Te edikke gurinei manuj juni bhat habele bhikkhu sromon ho, sadhu sonnesi ho, te pachan sompotti lab oi. Te jonme jonme loge loge thai. Te ecche ei Mongolo Sutro anot tui nana bido daniyo bostu dan gorle, ei daniyo bostu aniyo loge loge thai, jonmo jonmantor thai. Bhogoban Buddho hoide jiye, Bhogoban Buddho dan dile se danan bile ohondoniyo. Jormo jormantor loge loge thaide, jedokkon porjonto trishna hoi no oi. Te ecche Buddho pujo dile, Siboli pujo dile, iniyo moha punyo, moha punyor phol pai. Te se somare ecche hi sibor osto porikkar dan gurile. Te osto porikkar danor pholeyo bobissode notoba hono ek jonmot bhikkutto jibon lab guri pare, Sommok Sombuddhore lagot pai. Te Bhogoban Buddho jokkene ehi bhikkhu hobo, gai gai jiber osto porikkar danor phol thai, gai gai bili sulani badi badi oi. Te lamba lamba dari thele lamba lamba dari aniyo muro jai. Te gai gai bele hiyet ui ranga haboran eje. Te bili ui ondor bachan eje. Te bili sabekko eje, osto porikkar dan oye. Te Bhogoban Buddho sigunore hoyede ehi bhikkhu. Te sedokke ehi bhikkhutto jibon lab guri parede osto porikkar danor phole. Ajuni je databoi te dan guribo osto porikkar dan, se databor juni morot judi ebar mone no hole, judi mile jinghani ebar mone hoide oi, te bili moha sonnolota hon, moha sonnolota porosadon, goda hijiyan mile sonaroi dagi parede. Ei sedokke sompotti lab guri pare. Te dhoni hule jorme pare, mani huli, geni huli, attiyo sojon hule bej pai. Te manje hoj pan, ei osto porikkar danor phole. Te manje digiboyo hon, hiye pholona ecche, pholona ecche, bekkune gom pan. Te osto porikkar danor phole bekkunor priyo patro oi parede, bekkune gom pande. Te siboran je dan gojjo, te ami jen uri, te sen hoide sibor. Te ei sibor danor phole Bhogoban Buddho hoide jiye boiyot age, jormo jormantore bile manuj dol ejon doi. Dong nei gurine no jormandi, dong nei guri bile no ejon. Te aro hi age? Se bidire aro ekkan ontorbaj hon, ui pinede habor. Ei se pinede haboran bile dan, ei se pinede haboran danor phole hi oi? Jormo jormantore bile habor suboror obab no pai. Hono ekkan habor subor obab no pai. Hodu sob somoi habor subor gai gai ebode, ei sedokke phol bile lab guri pare. Te jiyen ami parot duri bani kotibondhoni hoi siyen Pali bhasadi. Ei se kotibondhoni danor phole manuj ayu lamba on. Tara bile sohoje bile no moron. Ui duk no pan. Buro oleyo hi hoi, oma oma hoda hoda guri no pan. Te se kotibondhoni danor phole tara bile buro oleyo doromoro gurinei thei paron, bere paron. Te ui ayu lamba oleyo hiyean bile thik thaide. Ei se kotibondhoni danor phole. Te bekkane hoide sibor. Te ei sibor danor phole eini lab guri pare. Te jonmo jonmantor loge loge thai, pune pune thai. Senotte ekjon girihiye, senotte jibonor moddhe sibor bhantere dan gorana dorkar. Te judi aro sombole hulele, te ui songhoreyo dan dena dorkar. Judi sombole hulele, te aro judi sombole hulele, otto porikkar dano gorana dorkar jibonor moddhe. Te Bhogoban Buddho ei dananire hoyede moha dan. Te siborani, sibor dan, ekjonore je, ekjon bhantere de, dijon bhantere de, ini olode sigon dan noi, moha dan, Bhogoban Buddho hojiyede. Te pindu dan, mane bhat habana, bhat habana anu senu moha dan hoi. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot honna elak, hedekke bhat habeye, Visakha, tar pore Dhananjay Sristi, Onathapindik Sristi, bor bor sristi une edekke guri, tara bile jekkene manjore bhat haba doron. Maj tige maj, bojor ge bojor habele ye bile tarar, tara bile bado no puroi, tono bile no puroi, iju bile ejede bile. Ui tarar ago jonomot bile, ui bor makke elode, Bhogoban hoyonde bile. Amar jahate jonmo jonmantore hono ekkan obab no thai. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot bhante moddhe Mohalabhi Srestho honna elo, Siboli. Te Siboli bhante bile jindi jai sindi hono ekkan bile obab no thai. Te bana bile sabekko padi thai di bile, bana sabekko padi thai di gai gai bile se sabekkottun hajar hajar bhante, sromon, upasok, upasika, se sabekkottun bile dine rede heleyo, maj tige maj heleyo bile se sabekko bile je bile uno no oide. Sinde guri so tumi, sini hedekke punyor phol. Sini moha punyor phol. Te sabek dan gurileyo, senot dei je girihiyun soseton, te sigune bile mone mone prarthona goronde, mui je ei sabekko dan dongor, jahate ei sabekko mor jonmo jonmantore uno no oi para. Te dano golabo uno no oi para. Te Buddho dhormot hono hono manje hon bor magi no pare, hono hono manje hon bor magi pare. Mui Bhogoban Buddho somoykalin somoyo iye purine puri mui silungi. Bhogoban Buddho Sumet Tapos nange Brahmono hule jonmeye. Te Sumet Tapos nange jonmene jonme te dangor oye, dangor onei oi iye den gore. Te den gotte gotte emon bhabe pare, ui agajot iye uri je pare se Sumet Tapose. Te se somoyor moddhe Omoraboti Nogor nange ekkan hi elo? Jaga elo. Omoraboti Nogor, je rejjo. E se Omoraboti Nogorot, Omoraboti Nogoro manuchchune bekkune Dibongkor Buddhore phang gojjon. Te phang gurinei guri emon bhabe se Omoraboti Nogoran sajeyon, thik sele Sorgopur, Brahmapuro dokke. Ui, sorgo dokke, Brahmo dokke gurinei sajeyon. Te se somoyot jekkene Dibongkor Buddho ijadollo. Te seden diyabo jor di, manjor anondo, hoi soi. Dibongkor Buddho ejer, Sommok Sombuddho ejer, tara idu hoto sadon gurinei guri se Omoraboti Nogoro manuchchune Dibongkor Buddhore phangot peyon. Ei bili ette ette seden hi oye? Te debabo jor di. Te debabo jekke jor di, sekke bile hiju hiju ekkana peg oye. Ei se pego somoyot bile manuchchune ek dagi bile anondo utsobe. Tara bile motamoti hiyet bile son nei. Te aro ek dagi bana Dibongkor Buddho, Dibongkor Buddho, Buddho, Buddho gurinei sorong sorong guri, sorong guri guri thakke thakke tara bile hono son nei hiyet. Motamoti sirinne iju bhokti sroddha, bhokti sroddha. Tara mono huji anondo utsobe. Motamoti iju anondo utsob. Dibongkor Buddho eje. Te se somoyot Dibongkor Buddho ette ette seden se pekkanot mo gurinei age. Te ta sijjo mondoli picchedi. Te se somoyot seden Sumet Tapose mone mone sinde gorette, hoide ama Bhogoban Sommek Sombuddho Dibongkor Buddho elo. Te ikkunu ei pekkanot hengiri par obo? Te Dibongkor Buddhottun bhokti sroddha jagilode. Te bile ei Dibongkor Buddhore bondona guribo dai. Te Dibongkor Buddhore hotte, "Bhogoban, te iyot mui puri thang, tui mo pidondi guri udi ja." Te Dipankar Buddhore hune hoi, te Dipankar Buddho raji olo. Te raji onei oi Sumet Tabojo pittanondi udi gelo. Te sasijjogun aro ekkettindi jeyon. Bana tui oi Dipankar Buddho sa pittanondi udi jiyede. Te se somoyo moddhe Sumet Taboje prarthona gollo de, hotte, "Bhogoban, muiyo jade todokke Somyok Sombuddho oi parong para." Te siyot prarthona gurinei guri, te Dipankar Buddho, te riddigene selode, o, hicche bili Sumet Taboje, te Somyok Sombuddho paromi, Somyok Sombuddho oboide prarthona gollo. Te ageyo bohut jonmo hoite, te bili Somyok Sombuddho obar paromi bele puron guri eje. Te se onusthanot bujilak, anondo utsob, ei se onusthanot, te Dipankar Buddho hoi dilo de Sumet Tabojore. Ibe hoide Babi Buddho, jekke hoide Jombudibot raja Suddhodon nange raja ekko, Suddhodon nange ekko jormebo. Te Suddhodone raja obo. Te bego dharmik obo Suddhodon. Te tar iye ma Mohamaya. Te Mohamaya obo sangadik dharmik. Ei se gorot rajkule te jorme paribo goi Bhogoban Buddho. Bekkani Sumet Tabojore seden hoi dilo Gautam Buddho nange. Te iyen doi bujo jaide, judiyo para hono hono dayok dayika ubasok ubasika holeyo bor magile, siyen ekkan trishna. Asole mui je boibo purilung, asole dan gorle hamakkai bor maga puribo. Te bor no magile, bor no magile hi oi? Bor no magile hi dibo? Te bor no magile te andaj guri hi ashirbad guribo? Te uggo girihi ok, dayok dayika ok, ubasok ubasika ok, te judi Somyok Sombuddho paromi puron guribar sele, Somyok Sombuddho paromiyo puron guri pare. Te judi Moha Srabok, Ogro Srabok, Srabok, Orohot, edikke paromi puron guribar sele, iniyo paromi puron guri pare. Ui hodabo olode punyo gora pore, te paromi gora pore, gom hormo gora pore, te ui manuj ubohar gora pore, te manjor manjor hi hoi, manjore manjore gom alap alochona, dhormiyo alap alochona gora pore de. Te hamakkai paromi puron gora pore. Te ecche tuiyo Mongolo Sutro sunili. Te ei Mongolo Sutrot agede hi? Aro agede Bhogoban Buddho hoyede hi? Mata pitu upattanang putto daraccho sanggaho anakulaccha kammanta etang mongolomuttamam. Te Bhogoban Buddho hoyede ei Mongolo Sutro bot bap ma thele bap ma seba sroddha gora puribo. Te aro hi hoyede Bhogoban Buddho? Borjon. Borjon thele borjonoreyo seba sushrusa gora puribo. Te Bhogoban Buddho hoyede hi? Bap ma, bap mai judi gom gom upodes dile, ei se gom gom upodessani suna puribo. Te borjon jigun agon, se borjonune judi gom gom upodes dile, se upodessani suni puribo. Te ei se upodessani sunile, te Bhogoban Buddho hoyede mongol oi. Te aro hoyede Bhogoban Buddho, "Onabojjani kammani etang mongolomuttamam." Te kormo moddheyo gom kormo, gom kormo gurile mongol oi. Te judi sob somoi judi gom gom kormo roi thei thai, tenga puji indi undi no pelenei, judi dan, sil, bhabona roi se parile, siyenoi mongol oi. Bhogoban Buddho hoyede aide. Te Mongolo Sutro decche. Te eddur dhormo hoda hoi dinedi, te iyot thum bollung. Sadhu, sadhu, sadhu.